Si crees que ya viste todos los aviones, piénsalo otra vez. En este canal ya publiqué algunos de los aviones más impresionantes de la historia. Desde el más grande del mundo, hasta el más rápido jamás construido. Desde cazas de combate, hasta gigantes que cambiaron la aviación. Pero aquí viene lo interesante. Muchos no han visto todos, y otros ni siquiera saben que ya están en el canal. Porque no es lo mismo ver un avión que conocer su historia. No es lo mismo volar que entender por qué cambiaron la aviación. Aquí hay máquinas que rompieron récords, otras que dominaron guerras, y algunas que simplemente hicieron historia. Y cada una tiene algo en común, una historia que vale la pena conocer. Así que hoy te voy a mostrar todos los aviones que ya publiqué. Y quiero que me digas algo. ¿Cuál ya viste? ¿Y cuál te falta por ver?